İyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuzda neyden nasıl ses çıkartılır onu işleyeceğiz inşallah. Ben ilk başladığımda bir hocaya gitmedim. Daha doğrusu vaktimiz yoktu gitmeye. İlk bir hafta bayağı bir uğraştık. Şimdi 2 yıl falan oluyor herhalde başladı. İlk önce neyimizin arkasında bulunan delikle başlayacağız. Tabii ondan öncesinde de çalışmamızı bu şekilde. Şimdi üfleme yöntemi doğru olabilir ama şey de var. Dudak pozisyonu var ve dudağın buna alışma süreci var. Hani hemen direkt ses çıkmadı diye üzülmeyin. Bunu niye buraya alıştırıp dudak buradaki şeye konuma alışınca ve tabi sıcak bir nefesle de gittikçe ilerliyor. Yani hemen pes etmeyin. İlk başta videolarda, YouTube'da farklı videolarda izlediğiniz gibi dudağın %25'lik kısmı şeyde kalacak ve bütün nefesi içine doğru, şu oval kısmın içine doğru üflemeye çalışın. Orada tabi ses daha verimli çıkar ve içeri üflediğimizde ses dışarıya, nefesimiz dışarıya fazla gitmez ve olduğunca yumuşak üflemeliyiz. Bu dem ses çıkarttı. Biraz yumuşak üfledim. Bizim ilk başta alacağımız ses aslında alıyoruz. İçe doğru ıslık pozisyonda dudak. İlk başta zaten bayağı uzun sürebilir. O yüzden hemen deyip bırakmayın çünkü unutulabiliyor. Yani kaçırabiliyorsunuz, tekrar onu aramaya kalkışıp bulamayabilirsiniz. Ümitsizliğe düşersiniz. O yüzden sesi bulunca hemen uzun uzun üfleyin, hiç çekmeden. Bunu uzun uzun üfleyeceksiniz. Dudağınız tabi alışacak. Kendiniz artık aldınız, neyi bıraktınız, mola verdiniz veya tekrar aldığınızda aynı sesi çıkarıncaya kadar pes etmeyin, bırakmayın yani çalışmayı. Yoksa üfleyip bıraktıktan sonra tekrar o ses alınamayabiliyor. İkinci olarak bu arka R, bu da R çalmasını yaptığımız, arkadaki deliği kapayarak çalışmamız. Şimdi seslere kulağınız aşina olsun diye biraz hızlı geçiyorum. Uzun uzun üflüyoruz. Ve geliştirince tabi R notasına. Peki üflerken temiz ses almak lazım tabii ki. Yanlış sesle alıştırma yaparsak o yanlışımız öyle gider. Mesela yani bu tarz seslerde yanlış olur, yani ilerleyemezsiniz. Öğrenseniz bile yanlış öğrenirsiniz. Yani herhangi bir eser üflerken hem nefes kontrolü hem heyecanla sesi iyice kaçırırsınız. Ama diğer türlü mesela
ilk başta yani neyi aldınız, heves ettiniz, hemen şimdi hani ben ses çıkarabildiğim için çıkaramayanlar için söylüyorum, üflüyor. Yani üflüyle çıksa iyi aslında da hani buna nazaran ilerler. İlk başta tabii ki ses çıkmıyor kolay kolay. O yüzden neyi ilk aldığımızda hemen dudak pozisyonumuzu ayarlıyoruz. Çalışma bu. Yani bu tarz alıştırmalar yapıyoruz. Uzun uzun. Ayağınızla da ritim verebilirsiniz. Böyle ayağınızla ritim verebilirsiniz. Bütün ilk başta dediğimiz gibi Re'ye çalışacağız. Tabii tekrar yapa. Do, Si, La, İlerleyen zamanlarda tabii ki böyle dem sesleri planlayacağız ve eser üfleyeceğiz ve eserde zaten öğrenince notaları eserlerle insan daha çok şevke geliyor. Mesela bir tane eser üflese enstrüman tanımak da önemli. Hani şimdi notalar çıkarsınız ama enstrümana hakim olmak ayrı bir şey. Enstrümanı tanıdıktan sonra notalar bildikten sonra yani üfleyemeyeceğiniz eser kalmaz yani. Kulaktan duyunca direkt hemen üflemeye başlarsınız. Çünkü nota bilginiz zayıf bile olsa enstrümana hakim olduğunuz için, seslerin nerede olduğunu bildiğiniz için hemen o kulağınızda sağlamsa duyduğunuz bir eseri hemen üfleyebilirsiniz. Sevmiyorum.